Personally, ami phone para call up kurishe. Call up kuria time te tai to out of station ase. Tai Kohima te ase, Dimapur te nai kuishe. Bacha to tine hoile bi kunuba ki assign kurina, kunuba laga modot mangi kena, bacha to ami khan logote at the earliest surrender kuribi kuina tai ki request kurishe. Bacha to tai khan, tai surrender kuribo koi kena, tai laga etu accused laga friend ekta para bacha to Childline office te ani kena surrender kurishe, tinta bacha, chukri ekta, chokra duita. Welcome to Nagaland TV, Somon Lawas. Aji aro ekbar follow up dibole. To Nagaland te Dimapur te moikhan la child abuse case ekta chuli thaka la opor te. To nahua ekta case, naho laga thaka bi hui ja to. Etu la opor te hi follow up di kena apni khan ke janabo karne. Etu case to kinka ase, ki ase, etu karne moikhan Childline la office te ahi kena ase. Aru tahan logote moikhan kotha pati kena. To kinka shuru hoise, etu la opor te moikhan jankari to apni khan ke janabole koshish kuribo. Aru etia moikhan logote Childline la representative bohi kena ase. To tai la mukh para hi apni khan ke janai dibo case la matter to ki ase. So, ma'am, first of all, thank you to the Childline and to you also. Apni homoi dia karne bi. To moikhan ki to janai dibi, ami khan la viewers ke, etu case to kuntu date pra shuru hoise, kenka kurne hoise, aru kun pra apni khan ki to information di kene kura la ase. Thank you, NLTV. Itu case to hoise koile to 19 October pra ahi jaise, Childline laga office te. Aru itu tu ami khan to kun kuishe, kinia kuishe, itu laga manu kun reporter ase, itu laga to ami khan confidential maintain kore, ami khan kun la details bi nakoi. Hoile bi itu case to kut pra aishe koile to concerned citizen. Bacha khan karne, society bhal hobole karne, society sapa kuribole karne, kunuba concern thaki na inia hoi ase koi kena manu pra ami khan ki concerned citizen, concerned adult koi kena inia takhane report kurishe. To itu hua piche te ami khan along with the bacha khan laga family khan logote takhan aina report kura to ami khan la duty, Childline khan la duty to ki ase koile to ami khan complain manu pra aikena report kura logote moikhan to at the earliest ami khan bacha to rescue kuribo lage. Aro ami khan la services to alag ase. Manu laga service to ini jai kena khota koi di kena ani bi ja bi ase. Hoile bi moikhan laga to by any means moikhan reach out kuribole laga ekta moikhan la services ase. Aro etu moikhan Childline la services to free services ase, 24/7 ase. Etu jana pra manu bi modot to bisari kena aise. Utu time te ami khan ki kurishe koile to information loi kena ja time te, report a time te moi, ami laga bhabana hisab te location aro itu reporter pra details koa time te moi kun ase jani jaise. Itu pra ami call up kurishe tai ki personally, ami call up, phone pra call up kurishe. Call up kuria time te tai to out of station ase. Tai Kohima te ase, Dimapur te nai kuishe. Itu karne moi tini hoile, jinika tina hoile bi bacha to apni station te nai koile ami khan jaina manu la ghor to bhangabo ami khan la hak nai. Aro ami khan club ra jaina bacha manu la house ghor to raid kuribo napare. Itu nimite ami tai ki, bacha to kinika tine hoile bi kunuba ki assign kurina, kunuba laga modot mangi kena bacha to ami khan logote at the earliest surrender kuribi kuina tai ki request kurishe. Utu time te tai pra koishe ki, ami Kohima te ase, itu karne sam tak rukhibi, sam tak te bacha dibo koishe. Hoile bi ami khan huna to bacha to gate bon kuri kena sob thaki ase koa pra moikhan to alop to apprehensive hoi jaise. Itu karne bacha to ji hoile bi at the earliest moikhan rescue kuribo lage. Itu nimite apni ki duita option dibo. Either ami khan police loi kena colony jai kena bacha to rescue kuribo na, apni kunuba apni laga reliable manu ekta ki entrust kuri kena bacha to hand over kuribo koina koa time te tai bacha to takhan tai surrender kuribo koi kena, tai laga friend ekta, etu accused laga friend ekta pra bacha to Childline office te ani kena surrender kurise, tinta bacha, chukri ekta, chokra duita. To moikhan ki etu bi janabi, etia to sob hoise, sob jani ase, case la ki matter ase, kote ki chuli ase. To moikhan ekta constant loi kena hudibole mon ase, bacha khan to rescue kuri thaka la, tahan la condition to health kinka ase? First ana time to hoile bacha etu chokra chutu wala to olop bokhar thaki na anishe. Enia hoi kena ami khan bacha to health, tai laga health to bia hua para moikhan doctor attention lagi ase koi kena Civil Hospital te bi treatment loi jaise. Treatment loi jai kena tai la blood test khan kurina blood test la report rukha time te etu bacha toh aro rati te bishi condition toh bhal nahua hoise, etu karne tai ke Eden Hospital te loi jai kena treatment loi thakise. Hoile bi itya toh hoile etu bacha bi discharge hoi kena tai laga khandan manu laga ghor te bohi ase. Aro chukri ekta aro chokra dangor wala toh Child Care Institute te rakhi ase. Ishwar morom para itya toh tai duijon toh bhal ki ahi ase. Apni bhal para janai dise etu te bi, aro moikhan jana tak etia toh Ronika ke toh dhuribo para nai, hoile bi police khan la koa la hisab te toh tai bi absconding ase, but very soon tai ke dhuri lobole tahan bi ekta asha toh janai dise public khan ke bi. To etu loi kene child abuse laga etu case chari kene, we know that Childline khan etu bacha khan karne bishi kam kuri ase. To enka case aro nahobo karne ekta public khan ke general ekta awareness apni khan la side para kotha kiba ekta koi dibo. Thik ase. Ami khan toh ami khan laga as a part of Childline, ami khan toh Childline khan laga awareness toh hoise koile toh para tak parents khan ki, public khan ki, parents khan ki first kobo, parents khan ki kobole mon ja toh china jana ase, missionary ase, koi kena kiman apni khan la bosti te kunba government employee posting hoi kena ase, koi kena with good faith, good education, better life pabo koi kena bacha ke city te patai hoile bi itu kun ase, ki ase, takhan la details bi najanise koile toh bacha toh ketia bi manu la ghor te narakhibo lage koa toh parents ki janai di ase. Aro apni laga bacha ase, apni laga duty ase, apni la bacha toh apni palibo lage. Sob bacha fortunate nohoi, kunba toh fortunate hoi kena bhal ghor bi jai na better life bi pai jai hoile bi itya laga cases saise koile toh takhan toh unfortunate ones kobo, nosib bia bacha khan hoise, takhan laga ahi kena takhan better life, better education pabo koate ekdom ulta hoi jaise, enia hoina takhan eku, takhan la life toh enia hoina yate land up kuri kena ase. Aro ekta ase, ami khan public khan ki kobole mon ja toh, ami khan kun ki hoile bi, ami khan toh bishi tribalism, ism bishi ulai jai. Itu karne if kiba ekta galti hoise koile public khan la question toh ki manu ase, ki jat ase itu koi. Itu jat pra takhan ki bacha ki maribi, bacha ki abuse kuribi koina kun laga jat pra bi shika nai, kun laga jat pra bi allowed kura nai. Hoile bi itu individual kun pra bacha ki abuse kuri ase, itu tai nijor individual choice ase. Itu karne ami public khan ki appeal kuribole mon ja toh, ami khan victim hoile bi ki jat ase, accused hoile bi ki jat ase koa toh ami khan nahudi kena, bacha karne ji hoile bi ami khan justice dibi de koi kena ami khan kun pra itu kun laga duty ase, bacha khan laga case toh investigation kuribole, kun khan pra justice dibo lage, itu ami khan sob hat milai kena in future inika bacha khan, ami bacha khan inika face na kuribole karne ami khan hat mili kena age jabo lage. Nahoise koile ami khan jat bijat ti sai thakise koile ami khan laga maji te coordination bi bia hoi jai, plus ami khan ekjun ekjun laga tribe laga bi insult kura nisna jat ki bi sorom khilai de. Aro moikhan social media khan ki moi kobole mon ja toh ki ase koile toh, without proper information social media te ini ami first publish kuribo koi kena kheta baji na kuribi, itu kobole mon ase. Because apni ekta jat laga ulta koi dishe. Khota khota this time laga accused laga toh ki jat ase tai koi kena bisari thakishe. Hoile bi itu tu details bhal para loi kena clear hoi kena itu khan bi mention kurile bhal ase. Hoile itya sob manu ki jat ase koine eman suspension ase, suspense te ase. Hoile bi itu jat laga koa nohoi. Ami aro bi koi ase, jat bijat ti sai na dibi, kun accused ase, itu ki apni khan public khan para condemn kuribo koile kuribi, aro kinika hoi kena bacha toh justice pabo, itu koi dibi, itu mon te puki dibi koina public khan ki appeal kuri ase on behalf of Childline Dimapur. Aro ekta last te kobole mon ja toh, Apni laga colony te, apni laga neighbors te, enika bacha kunba suffer kuri kena, kha lua thik napai, education thik napai, manu laga ghor te employ kuri kena, bacha ki physically, mentally, emotionally, spiritually bacha ki abuse kuri ase koi kena janishe koile, apni khan 1098 te call kuri dibi. Itu tu toll free number ase, 24 into 7 ase. Apni khan 1098 dial kurishe koile to itu contact center Kolkata te jai jabo. To Kolkata para apni itu Dimapur ase, Kohima ase, eneka koi kena location to koi dise, jaga to koi dise koile, according to that, itu ami khan la call center para connection dibo. Ene hoise koile ami khan at the earliest moikhan bacha khan kun suffer kuri ase, itu khan ke reach out kuri na takhan laga life to diri na hua ke te bachai dibo pare koi na sob manu ke 1098 to bacha la number ase, itu bujai janai di ase. Thank you, ma'am. Iman bhal pra apni koi dia aro apni laga kotha te bi tribalism tu nakuribi. Manu laga accuse ase, accuse la hisab te sabi. Aro jat pat laga itu khan tu kotha nanile bhal. Aro ami khan tate victim ki hi main sai kine tai karne justice mangi bole aro itu condemn kuri dibole enka ghatna hua tu itu hi sabo lage. So viewers, etia mohan itu end kuri ase Debra. Bi age te ki ase, etu laga apni khan ke update tu janai thakibo. So viewers, apni khan sai thaka nishina, etia mohan Childline la office te ahi kene, tahan laga team member ekjon logote kotha patishe. Kotha pati kene tahan la etu case tu ki ase, child abuse mohan thaka tu Dimapur te hoi thaka, etu la opor te detailing thaka dia tu case etu tai laga shuruat hua tu October 19, last month, October 19 te shuru hoise, etu laga loi kene ekta concerned citizen koi thaka tahan tu. Etu mohan jani ase, etu mohan kun ase, etu bi kobo apni ke, aru kun la side pra ase etu kobo. Etu tate pra shuru hoi kene parents aro villagers khan jai kene etu manu logote kotha pati kene concerned citizen koi thaka tu etu laga case refer kurishe tahan ke. Etu piche te tahan bi directly action tu lobo napare. Etu karne tahan bi departments khan logote collab kuri kene aru etu accused tu Ronika koi thaka tai ke bi chance tu dishe. Bhal pra ahi kene etu apni surrender kuri kene ki ase etu kobi station te aro clarify kuribi. Tai hoile bi manu tai la representative di kene ekjon pathaishe, pathai kene etu tai etia tak bi absconding te thaki ase. Means tai ke yate bi dhuribo para nai. Hoile police khan kowa tu tahan dhuribole try kuri ase. Aro apni khan jani ase, kali DCP logote mohan kotha pata, DCP bi koishe that ekta aro accused, co-accused ke arrest kuri na ase, aro tai la naam tu Amos Izung ase koina mohan janibo parishe. To Amos Izung bi tai logote ki link up ase, Ronika logote ki ase, etu khan bi etia confidentially rakhi na ase, mohan ke bi etu kobo naparibo, aru apni khan ke bi mohan etu totally reveal kuribo napare. To enka kurine koi thaka nishina, etu concerned citizen tu kun ase koile tu tai la naam bi mohan etu tai laga identity ke mohan privacy aru respect karne bi mohan naam tu nakobo, hoile bi tai organization ekta logote ase, that is Ken Youth. Apni khan sob jani ase, Ken Youth laga founder pra hi etu milai kene, Ken Youth la team khan mili kene etu case tu tahan ke refer kurine aji etu victim khan ke bachai kene, bacha khan ke, chutu chutu bacha khan ke ghor te rakhi kene enka iman bia pra torture kurine, physically, mentally bi abuse kurine rakhi kene thaka tu save kuribo parishe. To etu karne mohan Childline ke bi bishi thankful ase, Dimapur aru Nagaland la citizen pora bi thankful thakibo. To case tu etu enka ase, etia tak bi absconding ase, child safe and secure ase, tai la condition bi bhal ase, hoile bi police khan bi etia tahan laga investigation process te ase, aru bishi jaldi hi dhuri lobo koishe. Aru lastly, ekjon co-accused, etu Amos Izung ke dhuri ne rakhi na ase koine bi, etu apni khan ke last te jana ase. So viewers, enka news pai thakibole apni khan sai dibi Nagaland TV, moi reporter Musarraf Ali, with video journalist Bendang Sanap Jamir. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.